tere tulemast kööki. Ma mõtlesin, et mõtlen meie kööki, siis mõtlesin, et ma ei taha kogu aeg samamoodi öelda, nii et tere tulemast kööki, mis juhtub olema meie kööki. Hästi palju on nendest palvetest läbi käinud kartulisalat. Olen šokeeritud, et inimesed ise teha ei oska, aga teeme kartulisalatit. See, mis ma täna näitan, on hästi selline nagu algeline või nagu ikka põhitõed, võid lisada igast oma meelis asju, ma teen ilma lihata, hästi siukse lihtsa, aga üli maitsva, kuhu ei pea midagi lisama, aga võib. Näitan ära kõik tükenduskujud. Meil on klassikalised asjad, on ju, kartulikoored, sest keedetud kartul, koorega keedetud, soovitan, kartulisalatis on parem. Keedumuna, kurk, sibul ja juust, selleni jõuame, miks siin juust on, või noh, mõned teavad, miks siin on. Aga ma näitan ära kõik lihtsalt tükelduskujud ja siis lähme edasi kartul ühtepidi viiludeks, teistpidi läbi ja üsna robustne kuubik. Ei pea liiga väikseks leikama. On ju. Nüüd ilmselgelt ma tükeldan ära kõik kartulid, aga ma teen seda siis, kui kaamera on kinni. Järgmine toode, kurk. Lõikad endale meelepärasteks viiluks. Mis ma tegin? Ma lõikasin ühe serva alt ära, siis saab paremini püsti. Lõikad endale meelepärasteks. Nendeks kurgimad on natuke väiksem kui kartuli. Võtad mingisuguse pundi, teed neile teistpidi, jooned sisse. Lihtne geomeeter, kõik läheb kuubikuteks. Ja kui sa neid nüüd kõrvuti vaatad, siis sa näed, ma tegin kurgi natuke väiksem kui kartuli. Mulle meeldib niimoodi, mida on liiga suuri kurgitükke. Siis järgmised tooted. Muna, keedumuna. Ma ei viitsi kuidagi lõigata, olen laisk, lihtsalt riivin sisse, töötab jumala hästi ja säästab aega ja ma olen emalasi kunagi mingi munalõikuriga kaks korda teha ja siis ma mäletasin, et ma ei viitsin seda üldse teha, sest seda oli liiga palju minu jaoks. Aga riiv. Ja kui sul juba riiv käes on, siis riivi ka üks tükk juustu, tavaline suva Eesti juust sobib hullult hästi kartulisalati sisse riivjuustu. Selle riivin ka lõpuni siis, kui kaamera kinni on. Ja viimane asi, mis meil lõigata vaja, valge sibul. Valged sibulet läheb kindlasti kartulisalati sisse. Lõikad nii väikseks, kui oskad. Teed ühtepidi triibud sisse. Teed teistpidi triibu või isegi kaks, kui soovid. Ja siis nii õhukeselt kui oskad, nuga olgu terav, rahulikult, kiiret ei ole, noh, et kiiresti ka, aga teravulikult tuleb ilus. Ja ilus, et nii väike kuubik kui oskad. Ja need umbes on tükelduskujud, paneme kaamera kinni ja tuleme tagasi, kui mul kõik asjad lõigatud on ja segame kokku ka. Jah või? Ma ei kuulnud. Kõik asjad on lõigatud kausis. Kui keegi tahab teada koguseid, siis nii palju kui sa teed, aga umbes kartulit pool ja kõike muud kraami teine pool. Kui täpselt tahad olla, siis 60% kartulit, 40% muud kraami. Nii, kõik on kausis. Paneme peale meie kastme, nii öelda, kuidas iganes me seda kutsume. Kolm väga lihtsat asja. Hapukoor, onju, majonees. Neid umbes pooleks ja sinep. Sinep on see, mis teeb, võib panna põltsama kanget, ma pandi šooni, pane mida iganes, aga sinep teeb kartulis alati heaks. Nägu alati pipart ja soola. Nüüd see kogus märgasid asju, mis ma panin, võib tunduda väike. Aga ma ei taha nagu üle panna, sest kui üle paned, siis ta on nagu rõve. Et ma pigem panen vähem ja lisan juurde. Tead küll, juurde saab panna, ära ei saa võtta. On ju. Segad ilusti, rahulikult ja korralikult läbi. Üle kausi ääre ideaalis ei lenda. Ja nüüd kartulisalatit saab süüa kohe, on ju, absoluutselt. Aga minu arust tund või kaks võiks nagu tõmmata, siis on parem.
Sest praegu kõik maitsid nagu eraldi, aga lased kartulil natuke seda kõike head kraami sisse tõmmata. Mulle tundub, et mul on törts liiga kuiv. Ma olen selle lõpuni. Ja siis ma panen törtsu seda ka juurde. Ja segan veel. Ja seganda ilusti läbi põhjast ka, vaatad, kuskile ei jää ühtegi pesa, mingit kartulit või mingit asja. Üksinda oled tubli ja hoolas, sest sa teed ise endale süüa ja tee siis juba hästi. On ju. Nii, ma arvan, et see on päris ilus. Miks ta tõmbab kuivemaks, võibolla panen pärast. Ma panen kohe tegelikult hästi natuke mõjut juurde. Miks ta tõmbab? Meil ei lähe kohe söömiseks ja tõmbab kapis natukene. Kuivemaks, sest kartul tõmbab kõike sisse. Sa arvad, et meil ei lähe kohe söömis. No paneme ta korra külm kappi, no. See on parem. No, proovin ka. Nii hea tammus siin uud endale just. Oi pask. Ma mitte õnneks siin, noh, vanasse kohta. Aga kartuli salat. Pane liha, pane kast manti juurde, mis sa tahad. Aga põhitõed on sellised, on ju, sinepit ei unust ära ja valgeid sibulat ei unust ära, siis maitseb hästi. Kartuli salat ja järgmine kord näeme. Miks sa herned ei pane? Sest mulle ei meeldi herned kartuli salat, siis võid panna herned, võid panna apuurikas asjad, võid panna, aga mulle ei meeldi. Ja see on selline nagu põhi, siia saab nüüd kõike juurde panna, aga need asjad nagu peaks olema. On ju. Ja ma nüüd tahaks tegelikult võibolla süüa, kui me paneme korraks külmkappi, võibolla ei pane. Igal juhul kartulisalat teisega, hullult lihtne ja järgmine kord.